byin ai sha n-ga, kaga amyu, Myen re amyu baw san ni yawng hte anhte wora byin ra, unity byin ra. Dai majaw mi ya tsun ai gaw, anhte Ethnic Nationalities Council, Union of Burma gaw, dai majaw, Myen re seven state ni hpe ya woi na wora galaw ai hku na, yawng unity byin na matu. Dai kaw na anhte na strategy gaw, dai manhkan ni hpe hprang ai shaloi gaw, ya dai ni na hte mungkan a mung masa lam, region ni a mung, anhte Myen mung kata kaw nga lu ai mung masha ni a myit jasat, dai ni hpe yu jang, anhte mi ya tsun ai gaw, negotiation process ngu ga le, settlement ngu ga le, negotiation anhte galaw ra, dialogue, i mung masa lam gaw anhte hprang ra. Rai timung, mi ya tsun ai hpyen masa lam ni hpa ni galaw, anhte gaw satpung hti byin lam ni anhte galaw ra. Dai majaw ya anhte, ya, anhte amyu baw san ni unity byin ai sha n-ga ai, democracy awsu ni hpe mung, anhte gara hku hkam sha lai mat wa sai. Anhte hkam sha taw nga ai hpa gaw, anhte hkam sha taw nga ai gaw, kaja wa galaw gyin ai gaw, i, tara ai. Tsawmgang ngu yang, တရားသောစစ် ဖြစ်တယ် ngu ai gaw, i, Myen ni hkap la wa hkra ngu na, anhte mung dai hku anhte galaw. Galaw ai rai majaw, ya ndai maigan kaw na ndai democracy awsu ni, moi gaw, နင် တိုင်းရင်းသားအရေး မပြောနဲ့, ဒီမိုကရေစီနဲ့ လူ့အခွင့်အရေး၊ ဒီမိုကရေစီအရေး ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည် dai ga sha tsun ai. Shanhte nang pyaw grai lu ai, i. Rai timung, anhte ni grai myi man kaji ai hku na, i, myi man kaji hkam na anhte ni galaw shaput sa mat wa ai rai majaw, 1994 gaw UNGA kaw na tripartite dialogue gaw shanhte dai masing jahkrat ya. Nanhte Myen mung a manhkan hpe hprang ai shaloi gaw, democracy hte လူ့အခွင့်အရေး hpya n-ga, တိုင်းရင်းသားအရေး ngu anhte lawm ra. Dai kaw na, anhte na ပြိုင်ဘက် rai taw nga i, dai hpyen mi mung shanhte na interest nga ai. Dai interest hte mung anhte gaw hpyen hpe gaw dan hkra anhte n lu galaw yang, shada da national reconciliation lu na matu, shada da dialogue galaw ra, ngu na UN kaw na anhte ra ai dai galaw ya. Ngu yang ndai gaw, ndai tripartite dialogue ngu ai dai hpe anhte yu dat ai shaloi gaw, hpa baw htu jang wa i, hpa majaw anhte ndai hpe jum da ai, madat da ai, anhte yu ai shaloi gaw, galoi mung anhte n lu ai, တိုင်းရင်းသားအရေး hpe masat masa galaw ya ai re ai majaw, anhte gaw ndai tripartite dialogue hpe anhte gaw jum da ai hku rai. Very strong ဖြစ်နေလေရော ခင်ဗျားတို့ tripartite dialogue လုပ်လည်း ဘာအကျိုးရှိသလဲ၊ ဘာမှဖြစ်မလာဘူး။ Rai timung, anhte ni gaw, anhte gaw ga tsun ai, anhte gaw, anhte amyu masha ni chye na ra, ndai gaw anhte တိုင်းရင်းသား ni na အရေး hpe masat masa galaw ai re ai, dai majaw ndai hpe anhte gaw galoi mung hte manat da ra. I, dai majaw anhte ni gaw, nambat lahkawng gaw hpa baw rai nga, nanhte ndai tripartite dialogue n byin ai, n byin ai, nanhte hpa baw galaw ai. N-gup hte ja i, nbung hte ja, UN sa dat, international i, government ni sa dat, tai sha re ai. Htaw kata kaw mung anhte, interior i, wa ngu ga i, ပြည်တွင်းလုပ်ငန်း anhte n galaw ai. Dai majaw ပြည်တွင်းလုပ်ငန်း anhte galaw ra. Dai anhte ENC yawng woi lai wa ai shaloi galaw ai gaw, anhte gaw hpa majaw, ndai international hpe ja anhte gaw, အဓိက wa ja advocacy and lobby dai galaw. Galaw ai hpa baw rai ngu yang, policy changing byin na, UN na policy change byin wa na, US na government na policy change wa na, EU na policy change wa na, ASEAN hpa na yawng ndai mungdan shagu na, i, policy ni change wa na, dai kaw na institution ni, institution, international institution ni, organization ni, shanhte a policy change byin wa na matu na anhte galaw ai. Dai hpe yang anhte matu na na galaw ai. Kata daw anhte n galaw ai. N galaw ai daram ngu ga le i, galaw galaw ai rai timung, systematic byin hkra anhte n shakut ai, n galaw ai. Ya gaw hpa baw rai ngu jang gaw, ya anhte gade ram ndai mung masa manghkang hpe mung masa lam hku i, hprang ga ngu gade ram tsun timung, hpyen wa ai အရေး n na ya. Hpa majaw, shi ndai wora hkungga wa hkra anhte n lu galaw ai, hkrit wa hkra anhte n galaw ai. Dai gaw hpa majaw rai nga, ya, kaga amyu baw san ni hkum tsun mu. Yawng maren sha re, rai timung, anhte Jinghpaw ni hte maren sha re, anhte Jinghpaw ni mung yu mu, ndai ideology grai shai hkat taw, shada da n chye na hkat taw nga. Ngu jang gaw, ndai bungli sha ahpyat ai, ndai bungli sha galaw jang mai na re, ndai bungli sha galaw jang mai na, shada da gaw unite byin ai n nga, unity n nga, n nga jang gaw, anhte hpang dam ai lam n nga ngu dai gaw. Dai kaw na anhte shada da dai hku hte, mi ya tsun dai hku hte unity n nga ai ngu jang gaw, maigan masha hpe gara hku nga sai. Ya ne, ya sum jawng yawng ya, maigan kaw nga ga ne galaw ra hku gaw, ya ngai nang mi nanhte ni du taw nga ai. Nanhte hku nanhte shakut taw nga ai. Nanhte salu salat hte lu ai hku hpraw hte nanhte galaw taw nga ai. Rai timung, anhte hte တိုင်းရင်းသား ni ayi de sai na, maigan masha ni nan na shan lawm wa hkra, anhte n lu ai. Makam masham hku na, shi na makam masham, denomination hku na i, dai hku sa wa ai lam nga ai. Dai wa jang, tinang အထူးပဲ သိပ်ပြီး ကြိုးစားစရာမလိုဘူး။ အဲ ဖောင်းကြောင့် ပွဲကနာချင် လင့်နေအောင်လာတော့တာ အေး မကမရှမ်းရဲ ဒါကြောင့်မို့ မုန်းစာလံတဲ့ဆိုင်က အဲ့တဲ့ တိုင်းရင်းသားအရေးတဲ့ဆိုင်ကတော့ အဲ့တဲ့ မြင်နေစုံစုံ အဲ့တဲ့ လူကတော့ မြင်နေရော ရှမ်းတယ်ပဲ ရထောက်ခံတယ် ရတယ် ICC ကို လျှောက်လာလို့ ဖာလုံးညလုံးနဲ့ ရမြင်နေ ခုနကပြောတဲ့ lawyer organization နဲ့ ဒါနဲ့ တခြားတော့ ညခုလူကတော့ မိုင်ရှုံးချဝါ ဘုရား ရှမ်းတယ်ကို lawyer ဝါ ခိမလီလမ်းမှာ ရ မြန်နေပဲ support ကတော့ ရောက်ပဲ တကြ ခိမစုံ ခိမလီလမ်းမှာ အဲ့ organization နဲ့ ငါမြင်တဲ့ organization က မရှာဝါချင် စအခု ငါဝါညောင်း ရှမ်းတယ်မျိုး international ကို ငါတော့ ငါ lawyer group နေတဲ့ အေး ရောင်ထွဲ ဥရကလောကို သားကြောင့် ရှမ်းတယ် ဟောတယ် အဲ့ဒီမှာ အဲ့တိုင်းရင်းသားတွေကလည်း သူတို့ကလည်း အဲ့ celebrity တွေ မျက်မှောင်နားမတူ democracy နားမတူ အေး အပေါ်တဲ့ သူက ရနာ ယူထူးနေဆို ရထိုး ရုပ်ရှင်မင်းသားလည်း အဲ့လိုမျိုး အပေါ် break လေး ဖတ်ပါ Rabbit. Rabbit လေး ဖားနေ ညခု celebrity လေး ဒါကို ရုပ်ရှင်တော်ဝင်မျိုးကြောင့် ဒါပေါ်နေ celebrity ကို ဆက်လို့ organize Rabbit. လူလိုကြောင့် ရ ငိုင်တော့ပဲ ငိုင်ဆိုင်နေတာဆို တနင်္ဂနွေမှုကြံ နနစလူစလပနာ အဲ့တဲ့အမျိုးသားမတူ ဒေါ်လာ ကတဲ့တောင် လူကြောက်တာ ဟောင်းကြောင့် နစလူစလတော့ တင်းနာရှာတော့ မလို့လို့ အဲ့ဒါ insurance ဖားညာ ခေါင်းဆောင်က ရောင်လန်ရအောင် တနင်္ဂနွေကျ ခိမီ လူကြောက်တာ မတူ ငါ ငါရှုကရနာရဲ အဲ့ကြရဲ အထင်သေးတယ်များ ဖြစ်တာတော့ မတူ အေး အဲ့ဒါ UK ကနာ ယူကမဲ ရှတာမကလည်း ဥပမာဆိုတဲ့နဲ့လေ အေး အဲ့ဒါ UK ကနာ တလ 10 ပေါင် ထွက်လို့တော့ မတတ်ဘူး အဲ့ကူရဲတော့ ဟောင်းကြောင့် တင်းနာစလူစလ တင်းနာဘင်္ဂ တဲ့ ဘုရှာတာ တဲ့ ကနာ UK ကနာ အမေရိကန် Generally, I mean. နမလည်း ငယ်တော့ မရှာဘူးတော့ နမလည်း ခေါင်းကြောင်ပါတော့ ကြောင်ပါနေလို့ မှုကြောင့် visa လူနာမတူ ကြောင်အပ်ရ ကြောင်က လုံသိန်း လုံသိန်းတဲ့ ဟော ကြောင်က ထောက်ပံ့စာ လူနာမတူ ဒီနေမီမရ ဟော ပေါင် 300 400 ဘယ်ဟုတ်လဲ ခေါင်းကန ရှော့ပြောထားတာ ရတဲ့ကားနဲ့ စုံစာမလီစာ ဒါကလည်း visa လျှောက်ကြံမှု visa လျှောက်ကြံမှု ကတည်းကမှ အဲ့ဒါလည်း 600 700 လေ ဘယ်ဟုတ်မလဲ အဲ့ visa ဘုသတ်ပေးရတယ်လေ အေး တပတ် တဲတဲရရဲစ 500 ဘုရား တဲ့ ကဘု ချူဘိုး အိမ်နာက အားနာတယ် အဲ့ဒါနဲ့ ရောင်ရဲဆိုလည်း ရောင်ဂျုံနာမှာ ပြောတယ် ယတိမေတန် ကြောင့် ချက်ခတ်တယ်ပေါ့နော် ရှမ်းတဲ့ ပြည်နယ် ရမို့ မကမရှမ်းမတူ ဖားညာပြင်သွားကြအောင် အရင် တပေါင် နှစ်ပေါင် လေးငါးဆောင် ဂျုံနာ မိုက်တယ် ရမို့ လို့ပြောတာ ဒါက international ကောလာတော့ အထက်နေတာ မစားလား ဂျပန်ကမူတယ် ချက်မလဲ ဂျပန်ကနားတွေ ရှင်ကြီးတဲ့ ရှင်နာ ရှာရတယ် အေး ရှင်နာက ခင်ဗျားတော့ တာတော့ အဲ့ဒါက ယူချာ ဖားညာ ချက်ပေါက် ရှိလမ်းလို့ ပြောတယ် လည်း ခါနေ ရှင်ကလန်ဒါစားတယ် ဒါက ရှင်နာ ဒီနေ့ ဒီကောင်းကမူကတော့ ဒါကလည်း လူရအတော့ ကိုရှုရ မူဆာလာမှု ဒါက ဂျပန်ဆိုရကို ကြည့်ကြည့်ရတယ် နားတဲ့ မူဆာလာမှုတော့ ကြောက်လာ စွန်သား မူဆာလာမှုလို့ လောရမော every activity ကို လုံးမဲ့ပဲ success မတူဘူး ဒါက success မတူတော့ ဒီဒါက ရှန်တော့ရ နဲ့ စဖောင်းရှိကူဆာရ မရှာကပါဆာရှိကူ တပ်ကိုရရ ဒီဒါရ အဲ့ဒါ reality ပဲ စွန်သားနဲ့ စွန်မြောက်လည်း ပေါ့ပေါ့ focus ကိုလို့ အန်တေ အန်တေ အေး ခုံပလောင်ငါမှု ယတိနာငါတော့ ငါမူတံဝနာနာတဲ့ အေး international တဲ့ ရှိနာတဲ့ NGO နေ ငါပဲ ရောင်းထဲကို တုံခိုင်နာ အန်တေ ကတာဝနာနာမီ background ကို အေး လူခုံနာမှု တိုင်လာမှု အန်တေ တမ်ရနာရဲ့ အေး ဒါက ငါ ငါကျင်နာဆိုတော့ ငါမြင် အန်တေ ဒါ strategy ပဲ ခတ်တယ်ရှင် international ကို ငါတော့ ငါ ဖဖို့ကလို့ရ အဲ့မှုပဲ အန်တေ ဒါက ကာစတော့ အေး ဥပမာ ပြမယ် တကာနေမှုနဲ့ လမ်းမျိုးတံမျိုးနဲ့ ယအန်တနေနော် ယစနေ ယကတော့ humanitarian aid တွေ ဖားနေ assistance တွေ ဖားနေ ကြောနေ ဖားနေ ဥပဒေတိုင်း ဒီကူကြောကလို့ရ ဒါက ဖားမရညာ ဒီတော့ မန်ခံဖက် အေး နဲ့ အမြင့်ပြတ်ကြ ကလော်ရဲ့ နဲတဲ့မှု အမြင့်ပြတ်အောင် လုပ်နေတဲ့ အခြေအနေကို